Her arabada şey yapalım. Her arabada bir arkadaş toplasın ya. Tamam, yetişer. Şöyle, burada kim var mesela toplayabilir? Ne kadar topluyoruz? Yetişer buçuk lira. Siz çalsın diye. Anladım da ben bir şey söyleyeceğim.
Belediyenin önünde bir heykeli vardı. Ve heykelinde şunu yazarmış. Karnı bir kimse ziyaret etmesin Allah için. Reddeylerim billahi kendi öz kardeşini. Gözlerim Emra-i Adem'den o rübbe yıldı ki istemem menfaatiha. Tek çalmasınlar taşını. Ama çalmışlar. eş ve kazasında kaymakamlık yaparken öyle diyor. Kaza ile kaza olmuş eş ve kazası akşamüstü eşek ile gelir belediye azası. Oradan gitmiş gör dese görmez. Manisa'nın da öyle diyor. Her gittiği yerle mutlaka bir şey de söylemiş. Ahalisi hem kısadır hem köse, sak hezehe lanet olsun gör dese. Akhisar'a gelmiş. Böyle geldi ben girip çıkıyorum. Akhisar'da da var burada şimdi. Zamanın valisi Kamil Paşa İzmir'de. Kendisine yazı yazıyor. Eskiden mahallenin başı Mart ayındaydı. Diyor ki, hükümet konağınızın akran kokan yerleri varsa yazın. O pek uzun cevap vermez, kısa hemen. Vali beğenmemiş. Arkadan bir daha yazmış, gene beğenmemiş. Üçüncü diyor ki, yazacaksan şu teferruatıyla yaz. Böyle kısa kısa olmaz. Cevap. Sayın Vali Paşa Hazretleri, hükümet konağının musluklarından başka her tarafa bakıyor. Yine Akhisar'dayken kendisine bir yazı yazıyor, cevap vermiyor, bir daha yazıyor, vermiyor. Üçüncüde diyor ki, Sayın Kaymakam, önümüzdeki ay İzmir vilayetinin kazalarını gezmeye çıkıyorum, haberin olsun. Hemen cevap, Sayın Valim, inşallah kazaya uğrarsınız. Şiir var da, hepimizin bildiği şey yok, hepimizse şu Yahya Kemal'in Hamdi var mı? Var. Sessiz gemisi vardı, bilirsiniz değil mi? Evet. Onu bir öğrenmez. Artık emir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi alır sessizce yol, sallan burada kalkışla nemendi, nemendi kol. Rıhtımda kalanlar bu seferden elendi, günlerce siyah ufka bakar gözleri elendi. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, ne de hicran hayatın son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler, bilmezse giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun yerinden, birçok sınırlar geçti, dönen yok setabıyla. Bir de şöyle, sene 1971 Aralık 20, Hakkari'deyim, ilk görev yerim burası. Bir kura çekiyorum, sanki başka yer yok, Hakkari. Tabii, bayrak dalgalanıyor ya, biz de gittik oraya. Dışarıda 2 metre, 3 metre var. Böyledir yerde oturuyoruz, sobayı yakmışlar. Bir anda lapa lapa karlar yağıyor. Çamlar sallanıyor. Karlar yağıyor. Bütün binalar karın altında. Bir nokta göremezsiniz ki bembeyaz. Yani siyah göremiyoruz. Her taraf bembeyaz. Kendinize öyle bir ortam alınız, sokunuz efendim, mümkünse. Ben de şunu okuyayım sana. Fasılasız kar yağmıştı 7 gün. Gece yanan ocakta bir kütüğün. Işıkları görünüyor duvarda. Penceresi bulanmış bir oda. Kar dağlarında geçitleri kesiyor. Rüzgar büyük bir gazapla esiyor. Ara sıra duyuluyor bir çığır. Sürükleyen kasıların çığlığı, toplananlar susuyorlar bu gece, ihtiyarlar birbirine gizlice, hiç böyle kış olmamıştı diyorlar, dışarıda adam huyu belki kar. Susuyorlar bu sessizlik korkulu, yürekleri korku dolu, yas dolu,
kesik kesik alıyor nefesler, bekleniyor gibi kara bir haber. Ansızın birisi başladı söze, o kadar uzak ki görünse göze, kendimi görür de yine tanımam, sorarım sizlere kim bu genç adam? 70 yıl oluyor bir kara kıştı, kar yine günlerce böyle yağmıştı, belirsiz olmuştu dağlar, ovalar, nihayet o kadar coşmuştu ki kar, damların üstünü basacak gibi, gittikçe kuduran şu azgın tipi, bir defa diyorduk sonuna gelse, bu kıştan korkulur böyle giderse. Kapadı dağlarda kar geçitleri, gidenler dönmedi bir daha geri. İhtiyar düşündü bir zaman, sonra dedi ki, kaşımın altında belli belirsiz, bir çizgi şeklinde görüne şu iz, ürperir tüylerim bu hatıradan, geçti de bu kadar yıllar aradan, duyarım dikkatçe bakınca kara, derinden derine sızlar bu yara. Ansızın karanlıklar içinden, fırtınanın yürekleri titreten, bir çığlıkla geçip gitti kanadı, bütün yüzler ölü gibi sarardı. Göçlü köyün meydanına bir çınar, konuşanlar irkilerek sustular, bakıştılar bir dakika göz göze, ihtiyar yeniden başladı söze. O sene pek geçtim, 27 yaşım. Bir humma içinde dönüyor başım, uymuştum gönlümün coşkun sesine, bir kıza aşıktım delicesine. Gözlerim dumanlı, hislerim taşkın, gittikçe ruhumu saran bu aşkın, düşünmem nereye varacak sonu, bilseniz ne türlü severim onu, evinin önünden gelir giderim, görünce içimden gelir giderim, daima gönlümde, düşüncemde o, hasılı her günüm, her gecemde o. Yok onsuz geçecek hayatın tadı, ne zaman anılsa yanımda adı, düşerim onunla beraber yanaşa bak bana, öyle vazgeçilmez bir emeldi ki, bu hayal o kadar tatlı geldi ki, büsbütün ruhumu sardı gitgide, sonunda kapılıp boş bir ümide, bu kız istettim ailesinden. Demişler vazgeçtim ailesinden. Biz onu büyüttük verelim diye, şehirli bir beye, üreten diye. En zengin ağalar haber yollarken, her yerde bu kadar isteyen varken, ona mı verelim şimdi bu kızı? Kesildi alnında duyduğum sızı, dağıldı kafandaki sızı. Toplanmış hem susuyor arkadaşlar, onun gözlerinden akıyor yaşlar. Ansızın duyulur uzaktan sesler, yorulmuş atlardan çıkan nefesler. Ağır ağır yağıyordu şimdi kar, sustu yine bir dakika ihtiyar. Dışarıdan gizlice kapıyı kırdık, hasılı sevdiğim kızı kaçırdık. Hepimiz karların üstünde yaya, başladık dağlara doğru koşmaya. Beni yormuyordu bu uzun yollar, geçtim bahtiyar, gönlüm bahtiyar. Sevinçle dolmuştu bütün belliği, baygındı kendine geldi sevdiğim. Çehresi sararmış, gözleri nursuz. Kıskıran bir sesle dedi, uğursuz dağıttığın yuvanı söndü ocağın. Kız neden? Seninle yaşayacağım. Bu acı sistemli sözleri bırak. Artık senin olsun dedi yaşamak. Bu tatlı canımdan öyle bezdim ki, ben seni sevmezdim, istemezdim ki. Sızlandı gönlümün içinde bir yer, ansızın duyduğum bu acı sözler, bir gizli ok gibi kalbe değdi. Öyleyse tatlı gülüşü neydi? Dedi ki, gülmüşüm burada ne varmış? Ah, bilir miydim ki bir canavarmış. Uzaktan korkarak yüzüme bakan, gözlerim karardı şimdiki kan, vurdu birdenbire şakaklarımda, ne zalim bir şeymiş diyorum sevda. Bir derin gazla içimi çektim, gururum olmasa öldürecektim. Titreyen bir sesle dedim ki, beni sevmiyordu öyle mi? Peki. Son defa...